Keeleõppes lugedes ja rääkides kohtame tihti niisuguseid termineid nagu uputus ja kümblus. Mõnikord öeldakse, et õpilased peavad õppima teist keelt upu- või ujumeetodil. Mõnikord räägitakse keeleõppes kümbluskeskkonnast ning mõnikord kümmeldakse isegi kahes keeles korraga. Kõik need ujumise, uppumise ja kümblemise sõnad on tulnud meile inglise keelest. Inglise keeles on keelekümblus language immersion, saksa keeles on see Sprachbad ja soome keeles on see kielikülb. Keelekümblus tähendab keeleõppeprogrammi, kus õpilane on ümbritsetud keelekeskkonnaga. Bernard Spolski rõhutab oma keeleõppe tingimustes, et esimeseks tingimuseks on õpilase ümbritsemine sotsiaalse keskkonnaga, kus tal on motivatsioon kuulda ja kasutada sihtkeelt. Ja Steven Krashen on öelnud, et lapsed omadavad teise keele sotsiaalses keskkonnas suheldes tunduvalt kergema vaevaga kui seda sama keelt võrgele tunnis õppides. Seetõttu on keelekümbluses üheks keeleõppe põhimõtteks keeleõppeks vajaliku sotsiaalse keskkonna loomine ehk keelekeskkonna loomine. Keelekeskkond algab õpetajast ning seetõttu on keelekümblus õpetaja sihtkeele kui emakeele kõneleja. Kui vähemalt valdab seda emakeele kõnelejale ligilähedasel tasemel. Siiski ei toimu keelekümbluses kogu õppetöö sihtkeeles, vaid tegemist on kakskeelse programmiga. Kakskeelsete programmide tunnuseks on kahe keele rakendamine õppekavas, nii õppeainena kui ka õppekeelena. Seega ei õpetada teist keelt ainult ainetunnis, vaid teise keele kaudu toimub ka valitud ainete õpetamine. Teiseks kakskeelse programmi tunnuseks on laste emakeele ja kultuuri väärtustamine. Keelekümblusprogrammi eesmärgiks on nii õpilase kodukeele kui ka teise keele funktsionaalne oskus. Ning samuti mõlema kultuuri väärtustamine ja hindamine. Keelekümbluse eesmärgid on hästi kokku võtnud Fred Genesi, keda võib pidada ka üheks Eesti keelekümbluse rajajaks. Kümblusprogrammide eesmärgis võib olla üldine keeleline, kultuuriline ja hariduslik rikastamine, tähtsate piirkondlike keelte õppimine, immigrantide või vähemuste päritolukeelte oskuse edendamine, kui näiteks suhtluses on hakanud domineerima juba enamuskeel, ning põliskeelte säilitamine ja arendamine. Keelekümblusprogramm võeti esimest korda kasutusele 1965. aastal Quebecis St. Lamberti algkoolis, mis oli algselt inglise õppekeelega kool. See toimus keelepoliitilise võitluse tulemusena ning kümbluskeeleks sai Quebeci ainus ametlik keel, milleks oli prantsuse keel. Kuni 60. aastateni valitses Kanadas üks Kanada kultuur ja inglise keel. Inglise keel oli ainsaks ametlikuks keeleks ka Quebecis, kus 80% elanikkonnast oli frankofoonid ehk siis prantsuse keele kõnelejad. We have the two main groups, which we call the founding peoples, the French and the English, who have official status and are protected through the Constitution. Finally, we have large numbers of immigrants, people who are of different immigrant origins, who have been coming to Canada for over a century and who are neither French nor English in background. Quebeci saabuvad immigrandid integreerusid ingliskeelsesse ühiskonda ning panid oma lapsed ingliskeelsetesse koolidesse, kuna inglise keel domineeris igal alal. Prantsuse keele staatus Quebecis langes järjest enam. Üha enam hakkasid ka frankofoonid ise panema oma lapsi ingliskeelsetesse koolidesse. Prantsuse keelt ähvardas välja suremisoht. Olukord muutus alles siis, kui võimule tuli Quebeci rahvuspartei, ning vastu võeti prantsuse keele harta, Bill 101, mis andis prantsuse keelele ainsa ametliku keele staatuse Quebecis. Ka koolidele seati ranged piirangud ning allofoonid ja frankofoonid ei tohtinud oma lapsi enam ingliskeelsetesse koolidesse panna. Prantsuse keel sai inglise keele kõrval teise ametliku keele staatuse kogu Kanadas. So that English and French then are the two official languages of Canada. Ranged prantsuse keele oskuse nõuded tõid kaasa vajaduse õpetada ka anglofoonidele prantsuse keelt. Prantsuse keelekümblusprogrammi loomise eesmärgiks oli anda Quebecis elavale inglise keelt emakeelena kõnelevale õpilastele võimalus omandada prantsuse keele oskus.
Sellise hariduspoliitilise sammu tulemusena hakkasid allofoonid integreeruma prantsuskeelsesse ühiskonda. Anglofoonid helistasid keelekümbluskoole ning frankofoonid panid oma lapsed prantsuskeelsetesse koolidesse, mis tõttu prantsuskeelsete koolide arv hakkas järjest kasvama. Keelekümblus kogus järjest populaarsust, levis üle Kanada ja USA ning leidis laialdast kasutust põliskeelte säilitusprogrammina, kus see sai uue nimetuse, milleks oli keelepesa.